السلام عليكم، حياكم الله طلاب وطالبات الصف الثالث الثانوي ميجا جول 5. Hello again with new English class, another English class with the channel of English, another shape with teacher وحيد استقلال. حياكم الله في قناة الإنجليزية شكل مختلف، وبنكمل مع بعض Unit 2 في كتاب الطالب page صفحة 24 و 25 page 24 and 25. الصور مختلفة، أدري الصور مختلفة ولكن نفس الكونتنت بالضبط، ما في أي اختلاف. rags to riches، قلنا من الفقر إلى الغنى ومن الفقر إلى الثراء. هنسمع مع بعض المحادثة هذه اوكي between أحمد and إبراهيم. هنسمع المحادثة وبعد كده هنطلع الكلمات، نخلي بالنا الكلمات ومعناها. اوكي يلا بسم الله. My parents gave me 30,000 riyals for graduation. Wow. For graduation، كلمة graduation ترجم معايا اهي، يعني التخرج. أعطوه 30,000 ريال هدية التخرج. ما شاء الله بطران، ما شاء الله. قال له واو يا أخي، قول ما شاء الله. What are you going to do with that؟ كمل. What are you going to do with all that cash? نمسك كلمة كاش. هتعمل إيه بالكاش؟ كلمة كاش يعني money، معروفة. يلا. I don't know. I'm going around in circles about it, driving. كلمة I'm going around in circles يعني أمشي في دوائر مغلقة. دي معناها to think through many possibilities، يعني تفكر في احتمالات كتيرة قوي over and over without coming to a decision. يعني تكون حايز، ما أنت عارف توصل لقرار. في الحالة دي بتقول المصطلح ده I'm going around in circles، يعني ماشي في حلقات مغلقة، يعني ما هو عارف يتخذ قرار. It driving myself and everyone else crazy. يعني إيه drive someone crazy؟ يعني greatly annoy or irritate، يعني شيء يزعجك أو شيء يخليك تفكر كثير. أوكي، شيء يربكك في التفكير. Myself and everyone else crazy. At first, I was going to do something really indulgent with it, like طبعا فكر إن هو هنا بيقولوا إنه يسوي شيء indulgent يعني شيء سهل أو متساهل أو متسامح. نكمل. take a vacation. I was ready to book it, but then I got cold feet. بيقول Why? أنا كنت I think ناوي vacation sounds like كنت ناوي إني أحجز، يعني ياخد عطلة كده حلوة، ولكنه كنت خلاص على وشك إني book it but then I got cold feet. احفظ المصطلح ده. get cold feet يعني لو ترجمتها حرفيا يعني رجوله باردة مرة، ما ينفع. قلنا ليهم مصطلحات خاصة فيهم في الكلام. get cold feet معناها to decide not to do something، يعني كنت ناوي تسوي شيء ورجلك وقفت، يعني خلاص ما تقدمت خطوة الأمام، رجعت في كلامك. because you are too scared or nervous، يعني خايف من الشيء ده، فتقول I got cold feet. يبقى هنا الايش نقول الامتناع عن اتخاذ قرار ما بسبب الخوف او الارتباك. دي معناها got cold feet. a great idea. You've worked really hard for 4 years. You deserve a break. That's true, but on the other hand, صاحبه بيشجع يقول له يا اخي ده كانت فكره حلوه، انت يعني تعبت، المفروض تاخد لك بريك، يعني ترتاح شويه. I don't want to spend all that money on something that will be over in a week. هنا بيفكر الطريق بوزيتيف شويه، بيقول ما ابغى اصرف كل الفلوس في شيء يخلص في اسبوع. So then I was thinking of buying something useful, like a used car. That's a good فكر ان هو يستخدموا الفلوس دي يجيب بقى حاجه مفيده، مثلا يشتروا سياره مستعمله تكون بحاله جيده. idea. Yeah, it would be a great convenience to have a car, but at the same time, I'm used to taking public transportation, and I really don't mind it. يقول له يا اخي ماشي، هو شيء كويس ان يكون معك سياره، بس انا بستخدم البابليك ترانسبورتيشن، المواصلات العامه، وبصراحه I don't mind it، يعني ما عندي مانع في الشيء ده. not annoyed or bothered by، يعني لا انا متضايق ولا منزعج. bother يعني يزعج or bothered by. اوكي، دي معنى كلمه don't mind. يبقى cash money معناها الفلوس. go around the circles يعني محتار في اتخاذ قراره. drive someone crazy يعني يضايقك او يخليك مرتبك الامر ده ويخليك ما انت يعني متزن. get cold feet يمتنع عن اتخاذ قرار نتيجة الخوف من شيء ما. don't mind معناها not annoyed يعني ما انت منزعج من الشيء ده او متضايق منه. واخيرا put something aside for a rainy day. الله، المصطلح ده تحط شيء على جنب ليوم المطر. والله حلوة، لا ترجمها كده طبعا،
معناها القرش الابيض ينفع في اليوم الاسود على قولنا حنا. شفت كيف؟ القرش الابيض ينفع في اليوم الاسود. هذه في المصاري دائما يقولوها. فهمت كيف؟ فهنا حط شيء على جنب، يعني تحوش قروش. to reserve something، يعني انك تحوش شيء ما. اوكي. هنا something usually money، عادة الفلوس for a future need، للحاجة المستقبلية. اوكي. مو تقترض، لا ايش يسموها بلغة البنوك؟ استثمار، لا. تحوش قروش، توفر قروش كده يعني. Frankly, I can't think of anything that I really need, so maybe I should put the money aside for a rainy day. شفت كيف قالها؟ Well, yes. I suppose the alternative would be to just put it in the bank until you need it. Right. But then again, what's the point of having money if you're not enjoying it? Maybe الثاني والله زي الشيطان، هذا ابليس يقول له بس يا اخوي يعني وش الفايده الفلوس معاك وما تستفيد منها وما تمتع نفسك. شفت الله صديق سوء، استغفر الله. I should do something indulgent with it, like take that vacation. Now I see how you're driving everyone crazy. رجع تاني في كلامه. قال له لازم اخذ الفلوس دي واعمل بها حاجه سهله. شكلي كده بروح اخذ اجازه. قال له انت جننتنا يا شيخ. ما هو واقف على رايي ترى. اوكي. فهمتم معاني الكلمات يا اخوان؟ سهله ان شاء الله. اوكي نشوف اللي بعدها. What options، وإيش هي الخيارات؟ أحمد considering، إيش الخيارات اللي بيكررها أو اللي يفكر فيها؟ الإكسرسايز نمبر 1، التمرين اللي تحت أهو. صور الشاشة واكتب بعدين he's considering، بيفكر يشتري سيارة، going vacation، أو إنه يحوش الفلوس في بنك، يعني يحطها في بنك. أوكي. How is he driving people crazy؟ ليش هو بيجنن الناس حواليه؟ he can't make up his mind، ما يتخذ قرار، كل شوية بقرار برأي. قروشنا الرجال، أشغالنا ترى. Number 3، what do you think؟ What do you think he will do with the money؟ why؟ ايش هيسوي بالفلوس وليش؟ I think he will buy a used car، هيشتري سيارة مستعملة because that what I would do. هذه الحاجات اللي انت ممكن تعملها انت لو هو سوى كده يعني. اوكي. نيجي لصفحة 25 listening. طبعا الصورة مختلفة أدري ولكن نفس الكلام. اوكي. listen to the lecture، اسمع المحاضرة. lecture يعني محاضرة. about the history of money، تاريخ الفلوس. write the date by each form of money، حط التاريخ حق كل استمارة عن الفلوس. then number the forms of money، أعداد الفلوس in order عشان ترتبها they were used. طيب نسمع المحادثة. بسم الله. The first way in which goods were bought was not with money. Instead, people used to trade something of value that they possessed أول حاجة الناس ما كانت تستخدم الفلوس، كانت تستخدم نظام المقايضة. أنا معي بيض بعطيك بيض وتجيب لي حليب، بعطيك رز وتجيب لي قمح، بعطيك كده. for something they needed. The most common things to trade were cattle and crops, like corn and wheat. شفتوا؟ So, كانوا أول حاجة الكروبس، المحاصيل مثل القمح والذرة يبدلوها ببعض. for example, if you were a farmer, you might trade your corn with a butcher for meat. لو أنت كنت مزارع استبدل الكورن الذرة من الجزار باللحم، وهكذا. The butcher might trade his meat with a shoemaker for shoes. وهكذا. This kind of trade was called bartering. bartering اللي هي المقايضة، المبادلة، تودي حاجة مكان حاجة. Bartering began as far back as 9000 BCE. واو. However, there was a problem with bartering. كان في What if مشكلة. someone had something to trade, but no one wanted or needed it? Or what if people could not agree on what was a fair trade? To solve this problem, the first kind of money came about around 1200 BCE in China, where people would... These shells were the most widely and longest used form of اوكي. money in history. In some parts of Africa, these shells were used until the middle of the 1900s. The earliest metal coins were produced in China around 1000 BCE. يبقى أول ناس استخدموها كانت الصين. اوكي. The العملات. coins were made out of an inexpensive metal and had holes in them so that they could be put together to make a chain. The earliest coins made a valuable metal. أجل لو هنرتب أول شيء البارترينج اللي هو المقايضة، كانت 9000 سنة قبل الميلاد، قبل ميلاد المسيح عليه الصلاة والسلام. BCE يعني قبل ميلاد المسيح عليه السلام. Before Christ كده يعني. يا نهار أبيض. شوف الثانية. يا ترى الثانية وإيش؟ الثانية خلاص قالوها.
اللي هم الكاوري شيلز. اوكي. طيب نمبر 3 هتكون الاكسبنسيف ميتال كوينز، كانت عملات معدنيه وكانت غاليه شويه عليهم. were silver coins produced in Turkey around 500 BCE. وتركيا Coins made of silver, استخدمت bronze, and الفضه. gold were soon being used by the Greeks, Romans, and Persians. Greeks By والرومانز 800 CE, يعني اليونان والرومان والبرجنز اللي هم الفرس. the first paper money had appeared in China. This form of money eventually became common around the world. At one زي ما انتم شايفين الترتيب الرابع هيكون coins made of valuable metals، كانت مصنوعه من المعادن اللي كانت ذات قيمه زي الفضه وكده، وكانت غاليه وقتها 500 سنه قبل الميلاد. point, people probably thought the cowrie shells were going to be used forever. That's how many of us think about coins and paper money now. But money is likely to continue to change. In fact, a new kind of money is already being exchanged over the internet. شوفوا اللي حصل بعد كده، البيبر ماني 800 سنه قبل الميلاد بداوا الفلوس اللي هي الورقيه. This money, called electronic money or Electronic digital money. cash, هذه اخر مرحله وصلنا لها للالكترونيك ماني اللي هي حاليا في الايام الحاليه الفوركس وما ادري ايش والبيت فوكس ولا ما ادري ايش اسمها. اوكي. functions like real cash, except it's not on paper. The money in a bank account is converted to a digital code, which can be used to make purchases. While digital cash is very new, it is expected to become common in the years ahead. اوكي، بعد ما رتبنا العمليه اللي حصلت في موضوع الفلوس والقروش، تعالوا نشوف تحت البرونسيشن. كالعاده درس البرونسيشن مره حلو، يا ترى ايش يبي فيه؟ بقول لك في الزمن الماضي اي دي لها 3 نطق. انتبهوا، الاي دي لها 3 طرق للنطق يا شباب. ايش هم 3 نطق؟ 3 طرق في الافعال اللي بتنتهي بالحروف الساكنه زي البي والكي والاف والاس والسي اتش والاس اتش، تتنطق كده ت. ركز معايا، ت. زي ما تقول asked، لا تقول asked، والله غلط غلط. asked هذه غلط، asked كده. طيب الافعال اللي بتنتهي بالحروف المتحركه او البي مع الجي والفي والزا والزي اتش والتي اتش والجا، خلاص، والام والان والاي ان جي والاي ار، تتنطق كده ده as in opened. شفت كيف؟ هنا worked، لا تقولها worked مرة غلط، worked opened، هنا ده. باقي الأفعال اللي بتنتهي بالتي بتتنطق كده id زي wanted. شوف اسمع هذه traded possessed، يبقى هذه id وهذه ده needed. اسمع. They traded something of value that they possessed for Possessed. something they needed. شوف قالها possessed needed. okay. wanted. اسمع. What if no one wanted or needed it? needed it. 3 The first coins were produced in China, Used. and the first paper money appeared in China. appeared. هذه مرة سهلة ها. Money called digital cash is already being exchanged over the internet. called exchanged. اوكي يا اخوان، واضح؟ الاي دي مو مرة تقولها اد كده على طول. طيب ننزل تحت اخر تمرين، هذا مرة مهم اكتب عليه، مهم اختبار ها، مهم. الله ما يبغى يكتب، اي القلم. اوكي، هنا نسمع renowned. يا ترى ايش معناها؟ ركز معي. renowned معناها نون معروفة محترم، renowned respected and admired، الناس معجبة به وتحترمه ومعروف. renowned. comply with، كلمة comply with معناها استجابة للشيء، اللي هي be in accordance. be in accordance agreement with obey، يعني يطيع ويستجيب، هذه معناها comply with. hurdle، كلمة hurdle معناها طال عمرك والسلامة and obstacle يعني عقبة، أو a problem or difficulty. اسمع، أو difficulty. okay. number 4 implement.
implement number 4 implement معناها اهي to put into a practice to make changes يعني يسوي ايش practice يعني ممارسة يمارس الشيء او يسوي تغييرات عليه implement يحقق الشيء يغيره اوكي founder يعني مؤسس founder الشخص اللي بيأسس شركة مؤسسة هذا هو founder person or people الناس أو الأشخاص establish تؤسس الذين يؤسسون organization منظمة or company أو شركة كلمة endowment يعني إيه يا ترى؟ endowment طال عمرك معناها كمية الفلوس اللي بتعطى كدخل للمنظمة أو المجموعة أو تعطى كتشاريتي حتى للبر والإحسان يعني مبلغ من المال endowment أهي كلمة endowment يعني نقول عليها عطية أو هبة تعطى كدخل لمنظمة مجموعة أو تشاريتي البر والإحسان أو مشروع نقول عطية أو هبة dispute كلمة dispute معناها نزاع أو يتنازع أهي strong هذه يا اف روح يا اف يا أما الاف ما تبي الف dispute معناها strong disagreement يعني عدم موافقة قوي جدا or argument أو جدال يعني نزاع من الأخير كلمة assets الأشياء اللي هي ذات قيمة ويمتلكها شخص ما أو منظمة ممتلكات ذات قيمة هذه معنى assets أوكي يا شباب كده احنا خلصنا صفحة 24 و 25 أوكي نيجي لصفحة 26 بتتكلم عن شيخ سليمان بن عبد العزيز الراشحي اوكي نسمع الموضوع الجميل ده Sheikh Suleiman bin Abdul Aziz al-Raji. Sheikh Suleiman bin Abdul Aziz al-Raji, the world-renowned philanthropist and winner of the 2000 الكلمة دي خدناها philanthropist يعني اللي هو الغني الكريم الغني اللي هو بيساعد الناس بفلوسه اوكي ما هو إقطاعي 2012 King Faisal International Prize for Service to Islam has not always been a billionaire. Born in 1920, he spent his youth in Al-Qasim, where he and his brother Saleh began their business changing money for pilgrims on their way to the cities of Makkah. أول مهنة ليهم كانوا هو وأخوه بيغيروا القروش للحجاج تغيير الفلوس يعني العملات And Medina. مكة والمدينة. Their business expanded in the 1970s during في عام 70 البزنس حقهم من هنا الكلام توسع جدا خلاص oil boom in Saudi Arabia. The oil boom in Saudi Arabia. The Al-Raji brothers helped migrant workers from Indonesia, Pakistan, and other places to send their earnings home. طبعا بدأوا عملية اللي هي تحويل العملات للخارج اللي هي شركات تحويل بتساعد الإخوة في باكستان والإندونيسيا والكي العمال يعني من هنا ومن هنا إن هم يحوشوا يرسلوا رواتبهم أو فلوسهم لأهاليهم ولعائلاتهم في بلادهم. They were granted permission to establish a bank, the Al-Raji Bank. طبعا أخذوا البرميشن التصريح عشان يأسسوا بنك اللي هو بنك الراجحي. Complied with religious tenets such as a ban on interest. طبعا اللي هو ذات أصول إسلامية بدون أرباح ربوية. Founding the bank, which is now the world's biggest Islamic lender, was not hurdle-free. Suleiman al-Raji began by opening an office in Britain to introduce the Islamic banking system on a more international basis. However, his initial attempts to secure a banking license were unsuccessful, as British officials were not aware of the principles and requirements of Islamic banking. He had to travel to different countries in order to explain to bankers that interest was forbidden by Islam and regarded as unacceptable by pious people all over. بيتكلم عن مشكلة الأرباح والأرباح الربوية وإن هو فشل في أول رخصة كان يبغى يسويها لأن حصل مشاكل ما بينه وما بين اللي هي هيئة البنوك العالمية. The world. He pointed out that interest caused a lot of people to avoid transactions with banks and to keep their cash and valuables at home. Eventually, the banking system he proposed was launched in Saudi Arabia and subsequently implemented in the United Kingdom. Sheikh Suleiman bin Abdul Aziz al-Raji is also chairman of the National Agricultural Development Company.
and founder of the Al-Wataniya agricultural projects, Okay. which include the largest مشاريع poultry زراعية farm in the كمان. Middle East أيوة، ما and شاء one الله. of the most successful companies in Saudi Arabia. تمام. Al-Raji had visited a poultry farm abroad and had been shocked by the improper way chickens were fed and slaughtered. This prompted him to launch the Poultry Farm Project, making sure وبدأ يأسس مشاريع غذائية زي مشاريع الدواجن خاصة بالراجحي. that chickens were naturally fed and halal slaughtered according to Islamic tenets. وطبعا He is also سوى مزارع يعني للدجاج اللي هي تذبح حسب الشريعة الإسلامية. introduced and supported organic farming throughout the Middle East, intent on securing healthy food for all as a means of fostering good health, preventing illness, and consequently reducing the cost of medical treatment. The Al-Raji projects diversified in أول واحد نادى إلى فكرة الغذاء الصحي في العالم، وإن الدجاج وكده لازم تكون الغذاء حقه غذاء نباتي مضمون عشان الصحة للأفراد جميعا. other areas as well, such as real estate and other investment projects. In 2009, Suleiman Al-Raji established the Suleiman Al-Raji University, a non-profit research university with 3 departments. وكمان في عام 2009 أسس جامعة غير ربحية non-profit research، جامعة سليمان الراجحي ما شاء الله. Medicine, nursing, and applied science. وفيها الطب والتمريض والعلوم التطبيقية. In fact, the university was established by Suleiman Al-Raji Charitable Foundation, تم تأسيسها من مؤسسة اللي هي البر والإحسان، هي مؤسسة الراجحي AAR, which is considered the largest foundation of its kind in the Kingdom of Saudi Arabia in terms of capital as well as range and volume of activities. SAAR now owns and controls more than half of Suleiman Al-Raji's wealth. The foundation هذه المنظمة للبر والإحسان تتحكم في تقريبا نصف أرباح أو نصف ممتلكات سليمان الراجحي للبر والإحسان والصدقات ما شاء الله. Organizes and oversees a substantial number of charities and humanitarian activities worldwide. In May 2011, Suleiman Al-Raji announced that he was donating most of his $7.7 billion fortune to charity. وهو ما شاء الله وفي عام 2011 أعلن سليمان الراجحي حفظه الله announced يعني أعلن إنه هو تبرع was donating يعني تبرع بمعظم ثروته تقريبا تبلغ 7.8 مليار ريال دولار أمريكي ما شاء الله portion الثروة to charity لأعمال البر والإحسان والصدقة. It is not uncommon for people in the Islamic world to set aside 1/3 or 1/4 of their wealth for endowment, effective after death. In Suleiman Al-Raji شوف المصطلح هو endowment يعني قلنا كهبة أو عطية ثلث أو ربع ثروته ما شاء الله. case, however, this was implemented during his lifetime. He distributed the rest of his wealth to his children in order to avoid potential disputes over inheritance that could destroy kinship and harmony among them. Suleiman Al-Raji was awarded the highly prestigious King Faisal International Prize for the service to Islam in 2012. In recognition of his outstanding service to Islam, his role in the establishment of the world's largest Islamic bank, and his ongoing contribution to charities, humanitarian projects fight against poverty. Having experienced كل كفاحاته كانت إنه هو إنه يسوي مؤسسات ضد الفقر وإنه يساعد الأسر المحتاجة والأسر المنتجة وهكذا. extreme poverty earlier in life, he chose to donate and distribute all his assets, becoming poor once again, but gaining peace of mind and inner happiness. Despite his advanced age, he enjoys a fully active life as he travels to various regions of the Kingdom of Saudi Arabia, managing the endowment project under his flagship, the SAAR Foundation. Okay. دحين الأسئلة. Number 1, what were Suleiman al-Rajhi's life prospects in relation to his really life? He didn't seem to have much hope of becoming a billionaire. يعني كل أمله إنه ما يصبح ملياردير ولا شيء. سبحان الله. What type of companies إيش أنواع الشركات اللي هو عمل بها involved in banking البنوك agriculture الزراعة development تطوير الزراعة organic farming اللي هو الزراعة العضوية الزراعة بدون كيماويات real estate العقار real estate يعني الاستثمار العقاري investment الاستثمار health and more والاستثمار الصحي الرعاية الصحية وما إلى ذلك.
Which businesses was the most difficult to establish and why؟ أي حاجة كانت صعبة عليه إنه يأسسها ولماذا؟ طبعا البنوك. Islamic banking in the UK. عشان يروح يعمل بنك إسلامي في بريطانيا. طب بريطانيا ماشية بالمعاملات الربوية اللي هو الأرباح. Because British officials القوانين الرسمية في بريطانيا were not aware of the principles and requirements of Islamic banking. ما عندها البنود الإسلامية اللي هي تقول إن والله أنا أفتح لك حساب بس بدون مرابحة ربوية يعني. هذه كانت العقبة اللي واجهته. What is the notable about سليمان الراشد؟ ايش الحاجة اللي هي النوتيبل أو النوت يعني يلاحظ يعني notable أو notable ملاحظة جدا relation في علاقته with other wealthy businessmen مع رجال الأعمال الآخرين. His work and contribution إسهاماته وعمله للتعليم education health والصحة and the charities والصدقات والبر في جميع أنحاء العالم worldwide through SAAR اللي هي مؤسسة سليمان الراشدي للبر والإحسان. The largest foundation أكبر مؤسسة of its kind من نوعها في Kingdom of Saudi Arabia. أوكي بكده إحنا تمام خلصنا اللي هي صفحة 27. أوكي طيب يا شباب هنا معلش صفحة 27 تحت في الجدول what I am good at ايش اللي انت كويس فيه communicating التواصل dealing with people التعامل مع الناس active listening الاستماع patience الصبر with others how I can use my strengths كيف استخدم مواضع القوة عندي to develop عشان اطور نفسي create relationship بالنسبة للتواصل انك تعمل علاقات. طب بالنسبة للتعامل مع الناس adjust اكون منضبط with different types of individual اكون منضبط مع مختلف انواع الناس مع العصبي اكون منضبط معه ومع الهادي وما الى ذلك. active listening او listening without interrupting اسمع بدون مقاطعة interrupting double R U P T I N G. بالنسبة للصبر keep a level head in stressful في عملية الضغط لما يكون في ضغط في العمل situations المواقف اللي فيها مشاكل وضغط يعني. which areas أي المهارات أو المناطق I can develop communication skills مهارات التواصل interpersonal skills listening skills and responding skills dealing stressful okay situations. آخر شيء how long كم المدة it will take to reach my goal عشان أوصل لهدفي. هنقول هنا construct practice never ending takes more time but produces time results never ending. اوكي واضح يا شباب الشاشة قدامك وقفها واكتب براحتك. اوكي طيب هنشوف مع بعض هنا نكمل هنا. اوكي هنشوف مع بعض page صفحة 28 و 29 هنا الرايتنج بيتكلم عن الشخصية هذه. هنا السؤال الأول what are the advantages and disadvantages ما هي المزايا والعيوب of electronic commerce التجارة الإلكترونية in your view من وجهة نظرك أنت. طبعا كثير خد شاشة كابتشر الشاشة واكتب do you know who جيفري بيزوس اللي هو بتاع أمازون تمام accomplished scan the text هذه الإجابة يعني من النص. طيب نسمع بسرعة النص. اوكي نسمع النص. Jeffrey P. Bezos was born in 1964 in Albuquerque, New Mexico. He displayed a remarkable mechanical aptitude when he managed to dismantle his crib with a screwdriver as a toddler. When Jeffrey was a teenager, the family moved to Miami, where he طبعا قالها when Jeffrey was a teenager when حط when هنا. طيب ميامي نقط he discovered ميامي ده مكان ممكن where هنشوف نسمع. discovered computers. He graduated from high school, moved to Miami, where he discovered فعلا where ميامي where أهو where he discovered. اوكي يا شباب اوكي يا شباب بعد كده هنسمع نكمل. computers.
He graduated from high school, a valedictorian of his class. He then completed his studies he then completed أجل then وبعد ذلك كلها روابط حطها في مكانها الصحيح. هنكمل بعد كده. in computer science and electrical engineering at Princeton University. After graduation, أجل after graduation تبقى هنا after graduation بعد التخرج يعني. he worked at some well-known firms on Wall Street. It looked as if Jeff would have a successful career in finance when he made a discovery. أجل when he made it هنا نحط عندما هو when he made a discovery اكتشاف غير حياته وغير the course of business forever. Okay نشوف that changed his life and changed the course of business forever. The internet had been used mainly by the Defense Department, the government, and academic researchers until as late as 1994. One day, هنقول هنا one day في يوم ما جيف بيزوس Bezos observed that internet usage was increasing by 2,300% a year. He researched the top 20 mail-order businesses and found that books were the only item for which no catalog existed, as it would be far too big to mail. He attended the American Booksellers Convention the very next day, where he discovered that هنقول هنا where he discovered عندما هو اكتشف المكان الذي اكتشف فيه وليس هنا أداة سؤال بمعنى أين. Major wholesalers had already compiled electronic lists of their inventory. All he needed was a location on the internet. The new online company was set up in a two-bedroom house with a garage in Seattle. في garage bedroom but two bedroom في garage في سيادة. أول مشروع الأمازون. Okay. On July 16, 1995, the site was open to the world. By September, بحلول سبتمبر أو عند شهر سبتمبر بحلول. It had weekly sales of $20,000. The business grew faster than anyone could have predicted. When the online book selling عندما هنا عندما اسمع وركز وهو بيتكلم بسرعة شوية. Business expanded to include an endless range of products from clothing to electronic goods to furniture and so on. Skeptics thought it was growing too fast to be successful. As it turned out, وعندما كنتيجة لذلك يعني. Okay. It was the smartest move anyone could have made that changed the face of commerce forever and turned several members of the Bezos family into billionaires. كده احنا كملناها يا اخوان خلاص كده تمام. اوكي هنشوف مع بعض. اوكي هنا paragraph 1 identify the topic theme يعني تعرف على العنوان الرئيسي او الموضوع للباراجراف. paragraph 1 هذا بعنوان جيفري بيزوس early years في سنواته الأولى. paragraph 2 جيفري بيزوس as a teenager كمراهق أو كشاب في حياته الشباب والتعليم education. paragraph 3 جيفري بيزوس after graduation بعد التخرج والعمل واكتشافاته. discovery 4 paragraph 4 the internet and book selling research. okay الأبحاث. paragraph 5 the new online business. paragraph 6 the online book selling. اوكي البوك سيلينج بيع الكتب والاكسبانشن توسع ونجاح المشروع حقه. اوكي طب نكمل مع بعض. هنا writing number 5 number 6 تحت خالص يقول لك طبعا هذه لازم لها capture. هذا شوف لا ما ينفع معاها. which verb forms are mostly used افعال اللي استخدمت الباسيف مبني المجهول. حاول تكتب له سطر او سطرين من كل واحده بس. انا واقف لك الشاشه شويه وخلاص. number 6 and 7. number 8 now covers the text يعني شوف العنوان حق الكتاب وشوف. اوكي كده احنا خلصنا صفحة 29 صفحة 28. صفحة 29 هذه نشوفها كده من موقع تاني نظبطها لكم. هنا بسم الله هنا كده صفحة خلاص 28 حليناها مع بعض.
نشوف صفحة 29. هذه يا شباب هذا الجدول. حاول انك توقف الشاشة قدامك اهو وتعبي الجدول قدامك. هسيبها لك شوية أبو دقيقة كده بحيث انك توقف الشاشة وتشتغل. تمام؟ واضح كده يا اخوان؟ بيل جيتس ازاي تتكلم عنه وهكذا. طيب بسم الله. صفحة 29 خلصناها. نيجي لصفحة 30. صفحة 30 اوكي؟ اوكي. طيب هنا صفحة 30 يا اخوان. هنشوف مع بعض هنا زي ما انت شايف قدامي هنا كده. اوكي هنكمل مع بعض صفحة 30 و 31. الجرامر بيراجع معاك ال present perfect simple tense زمن المضارع التام المستمر اللي بيتكون من has أو have plus verb 3. حاجة حصلت to talk about actions started in the indefinite time وقت في الماضي غير معروف ويستخدم دائما على حاجة حصلت في الماضي وما زالت مستمرة يعني. Have you been to Qatar? Yes, I have been to Qatar. I have visited many places in the Middle East. وبنستخدم المضارع التام present perfect to talk about recently completed actions. حدث قد حصل من فترة بسيطة، لسه تو حصل من فترة بسيطة. محمد عبد اللطيف جميل has contributed قد ساهم greatly بطريقة كبيرة to the government's Saudization اللي هي السعودة برنامج السعودة في المملكة. Use the present perfect simple الاستخدام الثالث للمضارع التام عشان التأكيد to emphasize an action حدث بدأ في الماضي and has continued وما زال مستمر حتى وقتنا الحاضر واحتمال ان هو يستمر في المستقبل. Li Ka-shing has lived in China for all his life. اوكي؟ ايش الفرق بين for و since؟ for معناها لمدة، since منذ. for بيجي معاها مدة غير محدودة بعدها يعني for 3 years for 2 weeks ما قال لك متى. اما since لازم يجي التاريخ بالضبط. اوكي؟ زي كده شوف هنا for يقول لك ايه for 2 months for a year. اما since يجي معاك التاريخ بالضبط last June التاريخ since yesterday. زي ما اقول لك how long منذ متى has the clothing store been in operation. هتقول it's been. هنا it's ما هي it is. it's يعني it has been operation since تحط التاريخ محدد او it's been in operation for وتحط اي تاريخ 40 سنة 5 سنين ما هو معروف. نكمل هنا متى تحط for و since. هنا for عشان 15 years ما هي محددة. last June اللي فات هذا محدد since. a month شهر ما قال لي أي شهر for. my graduation since. for a long time مدة طويلة. for years since the age of 7 منذ عام السابعة. since when هي لما تلاقي جملة طويلة برضو since. اوكي التدريب اللي بعده يقول لك لو سمحت استخدم present perfect هنا بطريقة صحيحة. he استخدم ال present perfect or simple past أو الماضي. انتبه هنا worked ليش؟ لأن ما قال لك when Ortega was ماضي كمل يبقى ماضي. وهنا برضو and later became ماضي. هنا بقى بدأ جملة جديدة he has gone أو has begun من begin. التصريف الثالث من begun. had الماضي من have he had. has gained has والتصريف الثالث من gained. اوكي صفحة 31 الباست سيمبل والمضارع التام. ايش الفرق ما بينهم؟ الماضي البسيط انتبه له يجي زمن في الماضي. لو تلاقيت yesterday او last او ago او in وتاريخ قديم هذا ماضي بسيط. ابعد عن الهاز والهاف. اما لو حصلت since او for او ما في زمن يبقى هو عايز مضارع تام على طول. شوف هنا الفرق بين دي ودي. هذا المضارع التام present perfect وهذا الماضي البسيط. Have you ever met a billionaire؟ هل انت عمرك قابلت ملياردير؟ No I have never. عمري في حياتي ما قابلت ملياردير. هذا present perfect. شوف الماضي البسيط. When did he start the company? متى هو بدأ الشركة؟ He started the company in. لاحظ انه قال لك in وحط لك في السبعينيات يعني تاريخ قديم. نيجي بعد كده من علامات المضارع التام yet و so far و ever و never. yet يعني ليس بعد. so far حتى هذه اللحظة. ever من قبل. never أبدا. already بالفعل ال silent.
recently مؤخرا أو حديثا. lately برضو مؤخرا. once ذات مرة. twice مرتين. etc. إلى آخره. etc يعني إلى آخره. asking and telling إزاي نسأل باستخدام have you ever. هل أنت عمرك have you ever ordered books online. هل أنت عمرك طلبت كتب أونلاين؟ yes so far منذ فترة قصيرة حصل. ويبدأ يحكي. واحد يقول I have never. واحد يقول I have bought أنا اشتريت. واحد يقول I haven't ويحط يد في الأخير. هذه exercise C. have you ever gone to a charity. عمرك رحت حفلة فيها أو جمعية فيها بر وإحسان. no I haven't. have you. yes I have some clothes and books. I have tried. they were spicy. has شيخ سليمان لأنه مفرد. been a billionaire. has he ever donated تبرع. هذه دي. yes he has. he donated some تبرع ببعض ثروته. I have never ridden in a helicopter. عمري ما طلعت في الهليكوبتر. yes I have. هنا قال له I rode. هنا في الماضي لأنها في الماضي يا إخوان. وبكده احنا الحمد لله خلصنا صفحة 31 وربنا ييسر لكم الأمر يا رب. وإن شاء الله نكمل على خير في الأيام المقبلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.